Husin SAS. Itulah banyak maundang ambo di Padang, ado gedung serbagunanyo di Banda Buruih. Gadang ombaknyo Banda Buruih, riak mamacah ka galombang, dima badan indak ka kuruih, dalam tangan diambiak urang. Lai sehat, ibu-ibu, bapak-bapak? Jadi, di rumah gadang nan baruang 20 tu, lah acok ambo makan. Kini dalam usia 71 tahun, ditakdirkan kamari baliak. Nan diundang SAS Pakanbaru, tu lah tigo kali. Namo musajiknyo Gunuang Merah. Merah. Tu diprakarsai oleh Ananda Fauzan. Itulah salendang nan ambo pakai, tapi mereknyo tasawuf, PDA, Perjalanan Dunia Akhirat. Itulah travel umrahnya. Dan insya Allah, saya akan diundang, kalau diizinkan oleh Allah, tanggal 25 November, itu akan berangkat diundang SAS dan Ikatan Minang Saiyo di Ujuang Pariaman. Namonyo Sydney. Pariaman. Jadi ada di tengah, jadi bawa dari Pariaman sampai je lah. Kalau sampai lah. Insya Allah. Jadi, urang Sulik Aia ko, kalau ado lah janjang ka bulan, nyo pai nyo ka sinan. Sehingga dia berkeliaran di bumi Allah ini. Dan itu disuruh oleh Allah. Berjalanlah engkau ke pelosok bumi, harungilah laut dan daratan, jika engkau punya kemampuan. Dek aia sulik siko, nyo cari ka nagari urang. Ndak aia se dapek dek nyo tu. Gereja nyo bali jadi musajik. Tu hebat nyo urang. Ko nan tingga di kampuang ko, nan gak aku. Tapi kalau sadonyo lo maningga kampuang, sia bunyi kampuang, indak? Jadi urang nan di kampuang ko cadiak-cadiak juo. Amin. Kalau ambo baco sarupo Pak Wali tadi, manghormati urang labiah ari. Nan jantan ambo sabuik se niniak mamak, nan padusi ambo sabuik se bundo. Nan ambo hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun narimbun jo pusako, putiah labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balapeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabukekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak di sapuluah koto di ateh ko diberi kesehatan dek Allah mamimpin anak kamanakan. Ado ndak niniak mamak siko nan panjua tanah? Kalau ado tu inyiak ngangak. Nan inyiak mamak tu kurang manumpuak, singkek mauleh, sentiang mamilai, indak nan maabihan nan ado doh. Lai tadanga, Pak, tu? Nan ambo hormati ibu-ibu PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ibu-ibu Wirid Yasin, juo ambo hormati ibu-ibu kreatif, yaitunyo kapalo julo-julo. Amuahnyo manjapuik ka janjang-janjang urang. Sia nan sato bajulo, julo. Kasadonyo ibu-ibu tu disabuik bundo. Itulah mulianyo bundo-bundo. Ah, mulianyo kami, Pak Ustaz. Namo ibu ado di dalam Al-Quran. Surek nomor 4, An-Nisa. Ndak ado namo kami doh, Bu, Ar-Rijal dah. Oh, Kota Solok, ibu nagarinyo Solok. Kabupaten Solok, ibu nagarinyo Arosuka, ya kan? Ibu Pertiwi, ibu Quran, Ummul Quran. Al-Quran se Ummul Quran. Tak ado apak Quran. Asa basabuik bapak tu jangga bunyinyo. Apak kudo, apak anjiang, apak anak, apak kambiang. Tak ado nan segeh parangai. Ya kan? Jadi, ado tu apak anjiang banyak bini. Tak ado nan nikah isi. Kalau iyo anak, dia tu datang ka sinan makanan. Nah, itulah apak anjiang. Jadi, kalau ibu tu mulia, ibu kota, ibu pertiwi, ibu negara, ambo pun tak sato ambo calon presiden, Pak, bini ambo lah mati. Tak ado ibu negara, Pak, ado kawan, tak ado bini, mencalonnyo. Biasolah nan babini, jangan lagi. Baa kok galak, Pak? Kan ambo nan mamicik. Baa mangko Ustaz tak mancalon jadi presiden, bini ambo ndak ado. Bundo kanduang limbapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banaza, ambak buruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai barega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek hebat ibu batanak, sagantang bareh di tanak, masak nan nasi kambang bungo limau, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek santiang ibu batanak, sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sasoloknyo. Kok tamakan jo raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamak. Ya kan? Jadi tingga-tingga ndak, Pak. Paliaro jo sampai mati samo jo den, Pak. Ndak ado carai sakali nyo. Mamanggok ndak ado. Baganyi ndak ado. Bacakak ado. Tapi kutiko ibu tu kareh, ambo diam. Nyo dingin pungguang ko nyo tinju. Tagang nyo. Beko sore beko, nyo datang dari lapang. Dah. Mau tu nyo dah. Nyo dah sakik, dah cakap. Nyo dah beko. Ya kan? Atau lah bocil tu kan yang sampai anak limo. Kok pambangi ambo tu tingga tu ibu tu lain, tak jadi anak limo. Baa ka malawannyo, nyo anak mamak lo. Jadi, apak ibu nan kawin bangko anak pisang, saba manyaba sajo tadi. Kalau kareh suami, saba ibu. Kalau kareh istri, saba, Pak. Karano cabiak ciek, cabiak duo, awak bangko anak pisang tu kalau pisah. Kamudian awak malu ka rumah bako tu ari rayo ni, karano ado jando sinan. Hanyo kecek urang mancaliak jando, awak basilaturahmi ka rumah bakonyo. Kalau tadanga Pak nan kecek tu, itu kan payah mangecek. Nan ambo sayangi anak-anak mudo ambo. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik bantuang tarandam. Besar harapan kami kepadamu, Nak. Sekarang Indonesia darurat narkoba, darurat LGBT. Untung saja besok tahun 2024, Pak, dihitung oleh para ulama, sudah 100 tahun pula Islam ini dipermainkan di dunia ini oleh orang-orang yang tidak senang dengan agama Allah. 2024, bisuak tu 100 tahun. Akan dibangkitkan oleh Allah kembali Islam itu seperti dulu. Mudah-mudahan itulah hendaknya tahun 2024. Sagalonyo batuka tahun 2024. Ya kan? Nan baiak, nan baiak-baiak. Kalau dulu awak dijajah Balando, Pak, kini awak dijajah dek urang awak, caliak dek Apak urang Batam tu, ah. Sayang jo ka Cino pado urang inyo. Iyo apo ndak? Iyo. Tapi itu namanya ujian. Ka sia awak mandoa? Allah. Nabi Musa dulu di, namonyo urang kini namonyo anu, ya, kan itu di Fir'aun. Apokah Nabi Musa demo? Ndak. Disuruah pindah dek Allah. Pindah tu se, barek ka Makkah. Di ma? Dari Mesir ka Palestina. Ndak manga-manga, taruih bajalan wak dari Paninjauan sampai Tanjuang Bali, sampai Tanjuang Alai, tibo di Sulik Aia, kito daki Bukik Merah, bisuak tibo di Padang Gantiang, payah ka sinan, lapeh ka Atar, taruih ka Satangkai, taruih ka Lintau Buo. Labiah jauah parjalanan dari Mesir tu lai ka Palestina, alun manyabarang lauik. Juga tidak enteng perjalanan seperti itu. Berat sekali. Tibo di tapi lauik, indak ado kapa, jan lai kapa, nan ka ado rakik batang pisang, jan ndak ado. Baa kecek kami manyubarang, ya Allah, Fir'aun jo polisi tantaranyo lah tibo di lakang. Kami dibunuah kasadonyo lai. Kata Allah, nan kau pacik tu, Musa? Tungkek. Untuak a? Nan biaso untuak parambah rumpuik, untuak kami, Allah. Sekarang tongkatmu akan saya jadikan mukjizat untuk cacahan ka aia lauik. Dicacahan ka aia lauik, basibak aia lauik. Ya kan? Ditahan dek Allah kiri kanan, nampaklah dasar lauik. Rupo dasar lauik sinan dangkal. Ditahan aia kiri kanan. Nah, lalulah Nabi Musa jo Bani Israil di dasar lauik. Tibo di sabalah, Bani Israil tu kan manyangka. Paruiknyo alun lapa lai. Hanyo, lapa, paruik bisa. Paruik sudah makan di sabalah. Hanyo minta dek Allah, turunlah manna dan salwa. Jadi lah pernah Bani Israil tu makan hanyo dari sarugo diturunan, Pak. Tapi sampai kini nyo mantiko, ndak mantiko bungo, tapi mantiko ciri. Ya kan? Dia bunuhi orang Islam di Palestina. Rencananya seluruh orang yang beragama Islam akan dibunuhnya. Tapi itu tidak akan kesampaian. Karena yang benar itu tidak bisa dikalahkan oleh yang batil. Tapi urang nan mambuek yang benar, ujiannyo barek. Awak managak nan bana ko ujian barek, Pak. Bisa-bisa kita dibunuh. Nabi Zakaria digaragaji, Pak. Jadi, apo sabagian ustaz, Pak, kok di Cino di jalan tu digaragaji no, di iyo ko, dak bagai tu. Asal ado ambo manyampaian nan bana. Sabab umua ko lah 71. Lah patuik mati jo. Jadi, ustaz-ustaz muda aja lah, kalian lu babini kan, eh? Iya kan? Kalau ustaz lain, kan dak ado ko dia ini dapil lah. Nyo mati sahid. Jadilah, lah sampai Nabi Musa ka sabalah jo kaum Bani Fir'aun tibo di tapi lauik tu. Dek nampak jalan nan ka ditampuah, batampuah dek kawan. Masuak, masuak, ado jalan. Kecek urang kampuang ko dimasuak, lah jimek ka sarono anau masuak ka, lah jimek ka sarono anau. Ado ngarti tu bahaso tu? Lah kasadonyo masuak lah lauik. Dak ado nan tingga di lua lai. Jo paralatan perangnyo, فغشيهم من اليم ما غشيهم. Dipertemukan air itu oleh Allah, hanya bilangan detik. Ndak bilangan menit tu, semuanya mudah-mudahan Firaun-Firaun nan kini ko nyo itu dek Allah. Di masa ko Firaun tu nyo itu dek Allah. Ndak ka bisa kan malawan kekuasaan Allah tu, Pak. Jo sanjato, jo bom, ndak bisa. Innal batila kana zahuqa. Yang batil itu akan lenyap. Tapi awak nan baiman diuji dek Allah. Tapi awak jan mundur managakkan kebenaran. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak buah dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek terang. Kegagalan adalah sukses yang tertunda, begitu kata orang bijak. Itulah sifat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu setelah jadi rasul, sia jadi urang galak? Sabalun jadi rasul, sia galak? Al-Amin. Al-Amin. Karena tak pernah dari keteknyo sampai bujang manggaduah urang, manipu urang, jujur. Nan disampaikan Pak Wali tadi, tabligh, amanah, fatanah. Itu sifat. Tapi setelah dia menyampaikan kebenaran dari Allah, raso ka baranti bisnis kawan, dek panyampaian Nabi ko, hanyo tuka gala Nabi ko Al-Kazab lah. Pembohong. Bukan sekedar itu, penyihir. Jadi, sia nan lah muloi jadi ustaz, jan pujian se ka diarokan lai. Sabagian jamaah tu, kalau ado nan agak lucu, nyo galak. Kalau masuak ka taksi ko, kareh nyo lah kaji. Kau lah. Itu mah apo namonyo? Tapi ndak percaya. Ya kan? Namun kita tidak boleh tidak menyampaikan yang benar. Kalau kami bupati, gawai kami nan mangecek Bapak. Kalau nyiak wali nagari, sampai jo perangkat beliau, sampai Pak Camat, Pak Bupati, itu kalau nyo liek nan mungkar, "Falyughayyir biyadih." Cegah dengan tangan. Jadi, buek perda, kalau ado niniak mamak di Sulik Aia ko bakoa bataruah, manyabuang ayam, manggaduah bini urang, ha, tu parantiannyo jadi niniak mamak. Buek aturannyo. Tarang ajo jadi tu. Ambo manyampaikan kutiko mangaji. Karano gawai ambo. Ya kan? Buek peraturan. Karano nyo punyo power, kekuasaan. Ah, kalau sarupo kami ko, bah, "Falyughayyir bilisani," dengan nyo dangan, ndak ka nyo dangan, urang ndak, tapi lah disampaikan. Nan ambo sampaikan kini ko, Pak, nyo catat di malaikat. Jadi nanti kalau ambo ditanyo dek Allah, ya kan? Ah, catatannyo lah ado di malaikat, lain nyo sampaian Ustaz Sawardi tu, ndak takuik nyo sampaian. Akhirnyo batanyo ambo lai, sadonyo awak kini kan pakai wakia. Gubernur ado wakia gubernur, bupati ado wakia bupati, wali kota ado wakia wali kota, wali nagari ndak ado. Ndak ado. Ah, batanyo ambo, ma nan tinggi bupati jo wakia bupati? Gubernur jo wakia gubernur. Apak manjadi wakia, jan mandahului bupati. Nan nomor satu tu inyo. Ah, kadang-kadang kan ndak basapo lo wakia ko, yo, nan itu lah. Karano awak salah. Indak nyo agiah karajo di bupati tu, sanang sajo awak, tarimo sajo gaji. Iya kan? Baitu jo gubernur. Tapi kalau DPR, iya kan? DPR jo wakianyo. DPR tu kan wakia rakyat. A ma nan tinggi jo rakyat? Tu harus tahu tu DPR. Tinggi wakia lai. Mako rajin manjuluak bantuan ka awak wakia. Kalau ndak bisa aspirasi rakyat tapanuahi, aku jan jadi anggota DPR. Ini karena ada Pak Menteri. Sabab wakia labiah randah dari urang nan diwakili. Jadi, anggota legislatif tu bia ketua nyo, inyo wakia rakyat. Kalau ndak ado memang pejuang rakyat, ya kan? Awak ka berak ndak ado kan? Cuma badoso. Nan mangkek inyo kato tu awak. Iyo apo ndak? Kalau ado nan indak tu bohong. Ado ka ditakuik anggota DPR. Hanya takut boleh kepada Allah. Kalau kita manusia, itu saling menghormati itu. Tapi kadang-kadang lupo anggota DPR ko basonyo wakil rakyat, Pak. Lalu ka kampuang tu hanyo dipiliah urang, hanyo tutuik sajo contoh. Jadi lakukan tu tak? Sabab itu sakadar anak tu, ndak gaek gitu. Jadi, lalu di tampek urang tu mamiliah awak tu bukan, Pak. Kalau duduak di lapau, bayia minum. Bayia kunjuang ka musajik tu tingga bantuan tapi inyo tu mah. Anu namonyo pokir. Nah, pokok pikiran kan ada di satunya tu. Indak. Kalau bisa baliau co itu, baratinyo pahamnyo jo ajaran Nabi Muhammad. Tapi kalau ndak pahamnyo jo itu, barati ndak nyo jalankan ajaran Nabi Muhammad. Awak ndak mamperingati hari lahia Nabi tu, Bapak. Manga? Maniru parangai Nabi. Barana kito mamperingati hari besar Islam ko namonyo, indak kito tiru parangai Nabi tu doh, kito tiru jo parangai Firaun. Percuma sajo. Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Nyo bisa pindah-pindah, Pak. Bisa pindah ka Amerika, bisa pindah ka Thailand, bisa pindah ka Manila. Sifatnyo, sifat Firaun tu bisa manular ka urang lain. Nan tubuah Firaun nan asli tu lah mati. Tapi dek Allah ndak nyo banamkan nyo di lauik tu, Pak. Ditulak dek ombak ka tapi. Ya kan? Tu dipungut, diawetkan. Jadi, sia nan pai kini ka piramid di tampek mayik Firaun ko disimpan, ya kan? Tu bisa awak caliak. Nan kecek Agus Mustafa, Pak, tangannyo dilipek, ndak mau luruih lai itu. Ah, sakali-sakali itu aja, ah, manggarik aja tu. Tu dek dosonyo ndak diampunan Allah. Sabananyo kutiko nyo ka tabanam, Pak, lai nyo ka batuhan ka Allah. Ampia takecek nyo lai. Nyo masuakan dek Allah lumuik ka muncuang. Akhirnyo Firaun mati kan. Kalau manuruik ambo wajar sajo. Sabab takabua bana. Ah, takabuanyo, "Wa ana rabbukumul a'la." Tu katonyo, Pak, ka Nabi Musa, "Saya Tuhan yang tinggi." Inyo jo kecek Tuhan, Pak. Baitu takabuanyo Firaun. Jadi, samo-samo mandoa, Pak. Doa anak ambo tadi manjadi imam salat tadi, doa rancak. Ya Allah, lindungilah negeri kami. Jangan terjadi perang saudara di negeri kami. Suatu masalah yang rumit dapat juga diselesaikan dengan musyawarah, ya Allah. Sabab ambo, Pak, ambo lah maadopi parang tu sakali, tapi ndak sato baparang, tapi lah mangarati. Tahun 58, Sumatera Barat tu kan manuntuik otonomi daerah, tapi ditanggapi dek Pak Soekarno pemberontak. Sabananyo nan dituntuik Sumatera Barat tu nan jalan kini ko, Pak, otonomi daerah. Tapi dulu tu tak buliah dek Pak Soekarno. Ya kan? Nah, mako urang Sumatera Barat, kaum muslimin, ingin juo, akhirnyo terjadi perang saudara. Perang saudara tu parah, rakyat ko iduiknyo samo jo kue singgang. Kue singgang baa mamasaknyo, Bu? Di ateh api, di bawah api. Amun itu rakyat dalam parang tu, Pak, hukum ndak berlaku, SOB namonyo. Anak-anak gadih nan ma nan rancak lah nyo perkosa dek tantara. Tantara tu ndak murni tu sadonyo perjuangannyo, nampak. Ndak murni tu. Mancilok kabau nyo malah. Itu tantara nan dari rimbo nan PRRI tu. Manyeso urang kampuangnyo nyo, nyo tantara manuntuik keadilan ka pusat keceknyo, tapi nyo mancilok jawi, mamperkosa anak gadih. Aji tu perang saudara. Atau makonyo kalau ado kito sudah makan, Pak, baco alhamdulillah. Buliah ndak? Ado ajaran urang Minang tu nan tak batua, Pak. Sudah makan, sindawonyo sanda di tangga, kok baparang-parang urang lain. Itu ada pelajaran. Nan nyo kecek ni elok ko lah parang. Iyo kan? Ndak elok parang tu doh. Makan kutiko tu nasi saketek, babagi nasi jaguang, pisang matah bagilah, garam bareh hidang. Atau parang. Jadi jan ado je sudah makan tu, nan bahaso kok parang urang parang lah. Kalau katanya kan itu, itu kan penting, kepentingan awak tu namonyo. Iyo kan? Iyo kan? Sedangkan di sila kalima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Lai sehat dek ibu-ibu, bapak, yo? Ambo salaku urang gaek, lai sehat, yo. Tapi mancaliak WA ambo ko, Pak, WA urang pansiun Semen Padang, ka takajuik-kajuik juo ambo. Nan kudian dari ambo pansiun lah mati-mati sajo. Innalillahi wa inna ilaihi. Pabilo giliran ambo ko, ya Allah. Ambo yakin, mako alun jo ambo mati lai. Ibu-ibu nan datang rami ni ko mah dari ma se datang, dari Maam Salam tadi, Pak. Pasti tadi ingin mancaliak ambo dari dakek. Pasti ibu mandoa. Sehatkanlah ustaz tu, ya Allah. Jan mati nyo, ya Allah. Urang sudah iya ka situ, elok ka motori lah, tu mandoa lah nyo sinan. Mandoa. Sadang pisah se sulik maurusnyo. Hubungan awak, usrah ni kan ka kurang-kurang baik, Pak. Iya kan? Sulik, Pak. SK pensiun kan minta tabungan di bank. Iya kan? Atau si Fauzan nama apa? Fauzan yang di Pekanbaru? Tak jadi, dia bilang, ya. Lah doktor je mah, Pak. Cubo ai dia cobaan dia. Aduh, ayah dia ikut je barapo jam sejarah meninggal. Karena COVID, di kalau ambo ngaji ka sinan, iko ayah ambo kini. Buya Ristawardi ko ayah ambo. Jadi, inyo punyo travel umrah, tu Pak Bas, nan masuak nan ambo ka video, Pak, itu salendang si travel umrah. Fauzan tu, PDA, perjalanan dunia akhirat. Kok bapai umrah, bagabuang lagi umrah. Urang kampuang, Pak, urang suri, ah. Suri aia. Aia nan suri dahulu nyo, agaknyo panjang urang suri aia. Banyak, Pak. Kini kan ndak suri aia lai doh. Ndak. Alhamdulillah, negara ko lah canggih. Bisa sumua bor, bisa sagalo macam. Tapi awak nan sehat kini ko, bisa ndak sudah mangaji ko, kok sampai ajal mati? Bisa ndak? Bisa. Oh, sehat-sehat sadonyo kini ko. Beko lah sudah awak mangaji ko, sudah salat asar, ado jamaah ko maningga, nyo umuman dek pangurus. Pak Edi Tepri, S.Pd., M.M. Ah, kato baliau, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah yang antusias tadi mendengarkan wirid pengajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Tibo di rumah, paniang. Dibawa ka puskesmas, ternyata tidak ada lagi denyut nadinya. Sekarang jenazah telah dibujurkan di rumah duka. Beko sudah asar, kito pai basamo-samo malayat. Wih, wah, sia ningga, sia ningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga. Banyak. Ibu nan basanda jan takuik lah, ibu. Ikan. Atau ustaz nan mangaji ko Maningga, selesai pengajian, beliau makan ke rumah ibu yang datang dari Jakarta malam tadi. Namun beliau lupo mau nanya. Ya kan? Tadi ambo lah dipersilakan makan sinan. Tapi kami lah makan di rumah makan Nawaluri. Nan kecek Pak Adam, awak diasiang urang makanan di Sulingan itu, Ustaz. Nan kecek ambo, kalau gata kini indak beko digawi. Gitu kan? Bagi ambo lah lapa, kan, suruah aia tu. Makan. Ya kan? Ndak ado bayia, tadi ambo bayia. Ya kan? Sasudah ustaz tu lah pai dari Sulik Aia, nyo ka mangaji do di Musajik Raya Selayo. Tapi paniang nyo turun oto, sekarang jenazah sudah dilarikan ka kampuangnyo ka Baso. Besok pai agak saoto mancaliak, ya. Sia nan maningga? Ustaz nan sudah mangaji itu. Bisa ndak? Bisa, tapi raso-rasonyo lain dah. Kalau perkara meninggal ini, Bapak Ibu, khatib sadang bakhutbah, ndak nyo nantian dek Allah siap doh. Bakhutbah ari rayo nyo, Bu. Ndak nyo nantian dek Allah siap doh, karano anggapnyo ajalnyo lah sampai. Kutiko khutbah kaduo, baliau baco doa, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat." Baliau, namo baliau Marnis Bahrum, urang Kamang. Ketika "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa ajirna minan nar." Jatuah ka bawah, disambuik dek jamaah. Di sabalah ado dokter. Lah ditujuan dilapiah, kan? Ndak ado lai. Apo lai apak sadang badomino, ka nyo tunggu dek Allah sudah. Urang sadang bakhutbah sajo ndak nyo tunggu. Apo lai apak sadang baburu. Sadang mamalu anjiang di ateh oto. Bukik anu, Mas, ko? Ndak basuo doh, Pak. Olahraga kan dibuek urang kini Porbi namonyo. Persatuan Olahraga. Olahraga, Pak, buliah Apak baco dalam hadis, tigo sajo. Iya kan? Baranang. Baranang dalam aia dareh, Pak. Batang aia sadang gadang aianyo. Kalau di kolam renang, banyak urang pandai baranang. Tapi di aia dareh, bang, ini barangnyo. Ah, itu nan diaja Nabi. Kaduo, mamanah. Katigo, naiak kudo lari kan. Ah, nan baburu ko di ma dapek di urang baru tu nah. Anjiang ko najis atau ndak? Hanyo paluah urang di ateh oto. Ambo yakin urang nan pai baburu ko urang Islam. Iyo, bana. Jadi, parantianlah karajo itu. Itu lele tanya, Pak. Kalau lagi marasa gaek, Pak, kok manyalak ka mati beko? Demikian di anak, la ilaha illallah. Oh. Baliak, Bu. Bu, sadang marokok sagini lah diaraman dek ulama, marokok. Ya kan, itu di Padang Panjang, fatwa bakumpul jo ulama se-In. Tapi fatwa tu memang punyo inggo batehnyo. Partamo nan dilarang marokok, anak-anak. Sudah tu buya atau ulama, ndak buliah marokok, haram. Sudah tu urang sakik, sudah tu anak-anak. Itu. Nah, salain dari itu, marokok lah. Akhirnyo ibu-ibu, ambo tanyo ibu, jawek jujur yo. Ma nan suko ibu suami ibu marokok atau baranti? Ah. Danga ndak, Pak? Bau ciek ayam ndak, Bu? Kalau dia ndak digosok gigi tu lalok tu. Apakah gigi tu itam sajo? Tu patah-patah gigi tu. Tu dia udah nikotin. Sudah tu paru-paru luruih ni. Pak, ditabuang pitih marokok ko Pak, 9 tahun bisa pai umrah. Ambo nan lah mancubo. Kini ambo tambah tabuang jo minyak rambuik. Ah, dulunyo rambuik sarupo iko diminyaki. Sudah jarang sikik, sikik sajo ndak paralu doh. Sikik ndak paralu, songkok sajo rupiah. Atau, Pak, ambo tambah tabuang tu kini. Iya kan? 2 bulan nan lalu, ari ka puaso, bara bulan nan lalu tu? Ambo bawa anak ambo baduo. Iya kan? Bisuak rencana ambo barampek. Cubolah, Pak, tabuangan pitih pambali rokok. Pak, dangalah kecek ko. Asa takuik ciek urang marokok ko, Pak. Nyo bawo ka tampek bauduak puntuang rokok tu. Itu banyak nan musajik di muaro rumah tadi malam batamu je. Apolah di padaman dulu puntuang rokok tu kan ado tampek sarok. Ako bawo tampek bauduak, babuang di sinan. Kanai aia baunyo ndak bagarang. Jadi lah ampia tibo di tampek bauduak, nah, ado tampek sarok di lua padaman, masuaklah. Jadi bawo tampek bauduak. Tapi nan sarancak di bana baranti marokok tu tabuang pitih tu. Saidak-idaknyo ka maleh pai Pak Baura pambayia uang panikahan bisa ka talapak nikah baliak. Iya kan? Bisa. Pitih tabuang rokok. Ini. Ambo manyaran, sayo tunjukkan tak pitih ambo nan kabih tu. Tadi lah rokok tu. Atu ciek lai nasihat ambo, anak-anak ambo nan mudo, nan marokok, tu istri sadang manyusuan anak. Awak ndak tahan marokok, pai kalua marokok nah. Dihirup bayi berarti kita meracuni anak bayi. Ya kan? Atu ciek lai di ateh Honda, anak mambonceng lakang, ayahnyo marokok. Tanpa sadar kita meracuni anak. Nah, ambo barani mangecek marokok ko ndak bermanfaat, walaupun ambo pernah ambo salamo marokok ndak ado maajak ibu doh, Pak. Iyo, siko lah duduak, yo dah marokok-rokok, ah. Apak nan marokok ado cinto ka bini? Duduak lah siko, yo dah marokok, ah. Karajo lo marokok, den apak itu ka bini, Pak? Atau anak apak di sanawiyah, siko nak, uruik-uruik apak, biso-biso awak baru. Malah di ari urang ketek, urang dak ado pitih, marokok lo gitu. Ya kan? Artinya apa? Kenapa kita nyebut begitu? Karena tak ada manfaat. Tapi kalau ustaz marokok, Pak, ado sajo alasannyo. Nyo ustaz, tapi baru, ado kawan ambo tu. Pak, bang ka marokok jo, Pak. Ambo lah iyo ambo dangan kecek Buya tu. Lah manabuang ambo je. Iyo kan, dapek buek toko di Sungai Panuah, ampek pintu je. Tabuang rokok tu je. Tapi 2 tahun yang rokok tu bakal je. Ambo rokok tu je, je. Bakal je. Kan gitu jadinya. Kemudian kita lagi, apa yang akan kita tiru lagi dari Nabi Muhammad? Pertama, azas musyawarah. Kalau ditularian ka papatah Minang, sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiak, ubek kapalo nan nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo bamupakaik. Alhamdulillah, satiok kecamatan lah ado kantua KAN, lah ado ketua KAN. Awak mangko kadang-kadang niniak mamak basalisiah jo. Kalau dulu kantua KAN tu namonyo balerong, Pak. Balerong tu barasal dari kato balai ruang. Balai ruang untuak kito basidang. Nah, dek capek baconyo balerong. Apak-apak, ibu-ibu, urang Suri Aia tu kalau amuah maubah, ya kan? Jan di-Indonesiakan namo nagari awak tu. 10 koto di ateh. Jan di atasnyo, di kayu tanam jo tu urang. Ini nagarinyo namonyo Parak Karambia, hanyo buek Pasar Karambil. Ado karambil bahasa Indonesia. Pasar Karambia itu salah, koto di ateh. Ambo nagari tabik baso tu Koto Tuo. Kalau diubah Kota Tua, tak timbul. Jadi, kecamatan 10 koto di ateh dan 10 koto di bawah. Nah, kalau Tanjuang Alai, nyo kan lah di ateh tu. Tapi masuak kecamatan 10 koto di bawah. Nan mambawa ka Tanjuang Alai tu sering mangaji, tu urang marantau di Batam. "Pak, bisuak ko tahun baru Islam ka kampuang awak, bayo, di ma tu?" "Tanjuang Alai." Takana sakali dek ambo pantun, urang siak Tanjuang Alai, jalannyo baduo-duo. Iyo kan, kok banyak nan siriah dalam balai, hanyo sagiko dalam carano. Tu kalau urang ka mangunyah si. Jadi, niniak mamak yang ketuanya itu penghulu, bangkek basamo-samo jadi ketua KAN. Ya kan? Kerapatan Adat Nagari. Kita lestarikan kembali seperti yang disusun Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah tu baa? Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Ya kan? Mereka walaupun berselisih paham, Pak, tapi ndak mandandam doh. Nyo lapeh sasakik ati tu ka batu. Cubolah, Pak, caliak kaum muslimin di Kacamatan Limo Kaum. Ado ndak batu batika? Ado. Ka batu nyo lapeh. Mereka sudah itu kembali bermaaf-maaf. Ai, ko ado datuak jo wakil ketua KAN, lah tigo kali rayo haji ndak basabuan. Itu dianggap bang, ya kan? Apo awak ka maatur anak kamanakan? Sadang papatah lah tabuek. Apo papatahnyo? Aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu datuak nan cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Kalau ndak manuruik aturan itu, awak lai, inyo lai bapantun jo. Dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu cadiak jo nan pandai, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Hanyo itu sajo, Mamak. Kalau dahulu niniak mamak kito di Minangkabau ko, a nan ka nyo buek manuruik alua jo patuik, kini lah ado sabagian ndak manuruik alua jo patuik lai. Nama urang ko patuik dari alua. Nah, kalau adaik, baa di nagari awak? Adaik basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Kini lah tu nan diselewengan urang, Pak. Adaik basandi syarak, syarak lalu kito baulang. Ndak kito baulang, ya? Kito baulang. Baa kito baulang tu, Pak. Itu salah satu contoh, ya kan? Kan ado MTQ, ya kan? Supayo ado nan manang di kecamatan itu, hanyo sio hari di kecamatan lain. Ateh namo kecamatan itu, a karajo namonyo. Ya kan? A nan ado di awak, kok terbaik tiga, nyo kok terbaik ampek, tapi urang awak. Ah, itu nan kito baulah tu namonyo. Supayo nomor satu urang di nagari awak baco Quran, tapi karinyo ndak urang awak, diseo dari nagari lain. Kan indak ado sudah iyo situ lah. Ah, jan tajadi model itu. Apa adanya. Untuk mengejar itu tingkatkan prestasi. Indak sio manyio. Ah, coba bayangkan, baa awak ka manatapkan adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Di jalan kito baulah. Sifat Nabi Muhammad tu tadi disingguang dek Pak Wali Nagari, amanah, fatanah, tabligh, sidik. Ah, kalau kari urang nan diseo dek awak, lai sidik. Kok batagiah basaluang, lah, iyolah, indak Al-Quran. Ya kan? Kok batagiah basaluang, baco Adolah nan palaksana itu, hanyo potong honor kabilang. Itu sampai ka polisi dulu, Pak. Aco bayangkan, nan mamotong honor kabilang tu di ma nyo karajo? Coba Pak dicek di ma? Di Kemenag. Aco bayangkan. Abah awak dari tadi sarak-sarak tadi. Urang nan ndak kito sabuik ajo, Pak. Tapi itu pernah terjadi. Jadi, itu hebatnyo iblis. Iblis tu mangecek, "لآتينهم من بين أيديهم." Akan saya sesatkan anak Adam itu. Dia nyo ustaz, dia buya, dia urang karajo di Kemenag. Dari ma? Dari depan. Jalan dulu. Dari muaro Bungo tu, ambo mangaja kamari, tu awak lalu, tu tadi. ومن خلفهم, dari belakang. وعن أيمانهم, dari kanan. وعن شمائلهم, dari kiri. Ampek penjuru mato angin, Pak. Nyo kapuang lah dari iblis. Sia jawab. Apo mangko bisa talok dinyo? Urang tu ndak takana dinyo Allah kutiko mambuek berita acara. Baso inyo mambuek kuitansi palsu tu dicaliak Allah, ndak takana dinyo. Aslinya lah iblis masuak. Dia pangurus musajik, napa? Ya kan? Kalau ado apak maetong, kan ado kotak infak talatak, Pak. Sakali bara nyo, Kak? Sakali sapakan. Basamo-samo pangurus tu, Kak. Ado pangurus tu nyo salin tu plastik, so itu nyo pulang. Iko nan kadang-kadang nyo kameh, nyo masuak tu sakunyo. Eh, terang gitu, anu. Sabalun tajadi, kan, sampai di Padang, buka kini korban Muslim. Masuk tangsi. Acu itu hebatnya iblis. Jadi, nan mamacik pitih lah organisasi ko, hati-hati. Dek, jadi itu yang dukacita. Itu urang nak jadi ketua lah. Itu masuk narako lah, nanti kalian masuk samo je lah. Ya. Orang tu. Dan ijuak-ijuak nan tadi. Esok ini pakai saja. Tapi orang lain, esok anda terjadi ada. Jadi lupa dengan Allah, lupa dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sadangkan kato Nabi itu, itu kan. Lai ndak kanai dari bodoh. Ambo baco hadis Nabi nan ciek tadi. "تركت فيكم أمرين." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. "ما إن تمسكتم بهما," selama kamu masih berpegang teguh keduanya, dijamin lan, Pak, nan manyatokan la tu dalam bahaso Arab tidak tu banyak. Lam, la, lan. Kalau la sajo, Pak, itu tidak searti. Tapi kalau lan, sekali-kali tidak. Itu gunonyo anak sekolah di pesantren. Dia tu anak sekolah ke doktor, bukan anak siko. Dia tu orang lain, deh. Baik. Kalau ingin apa ulama ko jan putuih, asarahan anak ke pesantren. Ndak ado di sanawiyah, ndak ado tu, Pak. Jan di SMP, kawaid tu, ilmu nahu saraf tu ndak ado di sanawiyah. Apalagi di SMP. Atau mangko, "ولن ترضى." Itu kalimatnya di Al-Quran. "ولن ترضى," tidak akan reda Yahudi jo Nasara sabalun awak maikuiknyo. Sekali-kali tidak. Itu artinya lan. Abih tu je kato Nabi. Ya kan? "تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا." Sekali-kali tidak akan sesat kamu dalam hidup ini kalau engkau berpedoman kepada pedoman yang saya tinggalkan tadi. Taraktu, aku tinggalkan pedoman untukmu. Pedoman yang dua itu apa? Kitab Allah dan sunnah Rasul. Alah sampai di ma kito maatur iduik awak tiok hari ko, jo Quran dan sunnah Rasul? Jo tanyo diri awak masing-masing. Kalau sacaro umum di Indonesia, Pak, hukum ma sajo manuruik Balando sajo sampai kini. Balando kan lah lamo nak manjajah awak. Coba baco KUHP tu. Itu istilah-istilah bahaso Balando sajo dah. Iya kan? Apa itu? Secara umum Allah mengatakan dalam Quran, kalau ndak hukum Allah kito pakai, kito nan baagamo Islam ko, faulaika humul kafirun. Awak samo sajo kafir. Indak hukum Allah nan kito pakai, faulaika humuz zalimun. Kito samo sajo urang zalim. Kalau ndak hukum Allah kito pakai, faulaika humul fasiqun. Engkau sama saja dengan orang fasik. Di ma ayat tu, Ustaz? Dalam surah Al-A'raf. Ini ibu-ibu dan bapak. Sedangkan di awak, para jemaah, banyak di Indonesia apa, hukum samo jo batang lawak. Ndak hukum Allah nan dipakai. Kalau hukum Allah tu, Pak, dia urang bapakai tinggi, ndak masalah harus dihukum. Ah, kalau di tangah dia tu disuruah lari banyak, Pak. Kecek tu ndak suruah. Iyo. Samo sajo batang lawak. Batang lawak tu, Pak, mangko sabanta sajo mambuek, kan tampek tingga nyo tadi tu. Tampek tingga sakali, tampek mancari urang lalu ka sinan, cek. Nyo rantang sajo dari batang nan kalua di ludah. Lah baitu, beko batang lawak tu, ya kan? Hanyo tagak di suluik. Lalu rangik tasangkuik tu, Pak. Lalu nyamuak tasangkuik. Lalu langau tasangkuik. Tapi kalau kumbang ado, Pak. Putuih batang lawak tu, Pak. Jo lawak-lawak tu nyo kaja, lari lawak. Acu itu jo hukum di Indonesia tu. Nan gadang lapeh, nan ketek tasangkuik. Cubolah Pak amati. Iyo apo ndak? Jan nanyo se, iyo apo ndak? Kalau nan gadang di peti es kan salah. Ado nan baru nan ciek kini. Kalau lai samo manyimak, ambo yakin awak pakai ciek tu, Android. Salamo ko ado Muhaimin ka dipanggia KPK sajak sudah menteri? Ado? Ado ndak tadanga ka dipanggia KPK? Alah mendeklarasikan diri jadi wakil Anies, ka dipanggia KPK. Ka mancari ilik-ilik. Jadi, apak bapikia panjang lah 2004 kan. Jan amuah jadi agiah urang pitih, mamiliah nan salah. Jadi, tarang, Pak, tu. Dia dapek pitih, dipiliah nan tak batu. Jadi, ambo bae bapantun ciek anak-anak. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, ya Allah. Makin diubek, makin sakik. Tawa taserak, biso nan datang. Dokter maubek lah damam pulo. Jadi, di nagari awak ko dokter nan tukang ubek ko lah damam. Kama awak mintak ubek lai, Bu? Ka Allah. Alhamdulillah. Sabab nan manantuan sabananyo Allah. Ya Allah, pilihkanlah kami pemimpin yang baik di 2024 ini, ya Allah. Suburkanlah tanam-tanaman kami, ya Allah. Amankan negeri kami, walaupun bagaimanapun rumitnya keadaan, jangan terjadi perang di negeri kami, ya Allah. Tetaplah kami aman, ya Allah. Lunakkan hati urang nan kareh, ya Allah. Pemimpin nan sasek, tiupkan angin lembut ke dalam hatinya, ya Allah, agar dia kembali kepada yang jalan yang benar. Tapi kalau ndak talok angin lembut, ya Allah, Engkau datanglah angin limbubu, ambo ndak bisa lai. Allah tu sabananyo tahu. Tapi diuji. Pak, Bu, a bedanyo baliho ustad ko jo baliho urang nan ka mancalon? Cubo Ibu paratian, kan lah banyak baliho tagak di jalan. Baliho tagak di jalan tu ado partainyo, ado nomornyo. Terus kan, sudah baleh. Urang managak baliho di jalan untuak ka dipiliah bisuak tu, itu inyo mamokok sadonyo. Dari mancetak foto, mambali kayu untuak tongga, maupahan urang mamasak. Iyo ndak? Atau ndak baliau? Kalau ustaz nyo buek itu, urang juga. Itu beda. Ambo mohon ka ibu-ibu yo, dek lah banyak anak kamanakan kito nan mudo-mudo ko mangaduan pitih untuak mambuek foto, kok rabah balihonyo tu tagak andih. Jan dipiliah sajo, nyo lah panek galak, galak misalnyo tungkuik. Nyo kan galak di fotonyo tu. Ya kan? Atau nyo tabang dek angin, rabah, tagakan. Jan sampai nyo manungkuik tu, nyo galak. Aturan nyo tolong mangabekan ka kayu, baliak supayo nyo rabah rancak. Tu bapahalo awak. Ado urang tu, Pak, ambo caliak, tu ni setuju ambo caliak, setuju ambo. Baliho urang ko nyo cabiak jo pisau tu, tu nyo lari dah. Ini urang masuak narako ni. Alun tantu ka urang nan baliho tu ka tapiliah. Ah, gunonyo fotonyo dirusak. Urang tak tapangaruah jo foto tu. Ya kan, ini pilihanku, kan dibaco doa tu. Kan dibuek urang supayo urang nan mambaco tu, ah, maka. Ini pilihanku tahun sekian. Kadang-kadang urang sakadar mambaco sajo. Nah, ado urang nan sangajo nuruhnyo tingga. Anak cukuik namo tu. Ganjar jadi ganja. Jadi baliho tu. Kan? Banyak tu, Pak. Dipakso. Bu, kok yo ngecek yo, ambo ndak sangaja lai talok dek Ibu. Yo, ambo ndak talok. Ambo butuh istirahat. Karano ibadah dari sanayo. Kecek Pak Wali tadi kan sapari Ramadan, kan itu hari Ramadan. Sapari dakwah, iyo. Ramadan nan lalu, lah, tapi Ramadan nan lalu, masih Ramadan. Dalam sapari Ramadan beliau. Sapari dakwah, iyo. Tapi biaso tu, itulah kito manusia. Manusia. Kito doakan Pak Wali Nagari ko sehat, ya. Dari PJ ko manjadi nan sabananyo. Amin, ya Rabbal Alamin. Baraso baliau mamimpin nagari kito, sulik. Jadi, kesimpulannyo, partamo, kalau kito ka maniru Nabi Muhammad, terus kita kembangkan sifat sidik. Sudah tu barani manyampaikan nan bana, tabligh, walaupun resikonyo ngok. Nan katigo, amanah. Awak nan diagiah baban tu jan mangicuah urang banyak. Nan katigo, tambah ilmu. Supayo fatanah, cerdas. Alasannyo manambah ilmu tu, Ustaz, tu itu ka batanyo, referensinyo, ah. Apo referensinyo manuruik manambah ilmu tu? Itu Al-Quran sandiri, malah nan itu tu mulai turunnyo. Iqra. Kalau rajin nak baco, tambah ndak ilmu? Amalkan itu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ya kan? Jadi, untuak bakarajo, awak disuruah manambah ilmu dek Allah. Manambah ilmu tu salah satunyo mambaco, baca, baca. Ado kawan kerja, kerja, apo dikerja? Ilmu ndak ado. Baco dulu, lah ado. Sudah tu, fatanah tu, ya, tadi, manambah ilmu, supayo batambah ilmu awak. Kalau ndak batambah ilmu awak, samo jo urang senam. Ambo samaso karajo dulu, kami senam hari Rabu. Rajin ambo tu, Pak. Ya kan, maikuik senam tu, yo tabik paluah, yo sehat badan. Tapi langkah sinan ka sinan sajo. Padahal lah bapaluah, angok sasak, katiak bau kambiang. Kalau ndak diagiah satu, dua, satu, dua, satu. Nah, tapi langkah sinan sajo. Ndak ado baransua ka muko. Ah, jangan begitu kita beragama ini. Semakin ditambah ilmu. Kalau kita menambah ilmu, Pak, dari Al-Quran dan hadis, pasti tambah takut kita melanggar. Ah, kecek Nabi, "Iyyakum wad-dain." Jauhkan dirimu dari utang. Itu hadis Nabi, Pak. "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Banyak utang tu manyusahan mato, lalok malam, malu bajalan siang. Itu kato Nabi, Pak. Tapi urang sadonyo blender nyo utang, mixer nyo utang, rice cooker nyo utang. Ya kan? Pariuak nyo utang, carenang nyo utang, sendok nyo utang, jilbab nyo, laki nyo. Ah, Nabi manyuruah jauhi utang. Ah, nan bahayonyo kini alai utang tu. Urang nan mangkiutangan nyo mintak bungo. Itu riba. Ayo urang kalah. Iya kan? Ibu tahu ndak, baa mangko Indonesia ko ndak diserang dek urang kafir, sarupo Suriah tu, ya? Sarupo Irak, Irak. Ibu tahu, Pak, sababnyo? Indonesia tu pasar. Urang tu suko mambali nan baru. Lah baru otonyo 3 tahun nyo bali baru. Akan walau oto baru, nyo jua itu untuak DP. Anu, di nan baru ni. Ah, tu banyak urang Indonesia gitu. Iya kan? Aku mangko oto ko macet di jalan, Pak, oto kredit se. Kredit tu dibawa kartu penduduk, dibawa kartu keluarga, diagiah DP 5 juta. Oto lah. Anyo pindah tu urang ka haji kredit, haji botak, ah, macet haji botak. Kalau ambo pun daftar kini, Pak, 35 tahun lai. Umua ambo lah 71, tambah 35, 100 bara tu? 106. Kok datang ni, duit dia ka mungkin ka Makkah. Umua 80 asa lah banyak ele urang. Ya kan, tibo anak dek kamanakan, cucu malam ka rumah, anak sia. Antah sia nan salah dulu mangaredit nan haji ko, pokoknyo lupo se awak sadonyo. Urang Kementerian Agamo lupo, alim ulama lupo. Padohal dalam ayat hanyo kecek dek Allah. Ah, kecek Allah, "Man istata'a ilaihi sabila." Kalau kito ndak mampu sampai awak mati, dek banyak biaya untuak anak sekolah, ndak mampu awak maunggok pitih untuak biaya haji, ndak badoso kan ndak naiak haji tu, Pak. Ah, tapi dek dibuka keran barutang, alah barutang lah sampai ka kaki Gunung Merah. Sampai ka Lintau Buok, Puncak Pato. Iya kan? Akhirnyo haji macet. Macet haji. Jadi lah 20 tahun awak tu je main. Lah bara umua je dapek urang. Iya kan? Lah 20 tahun putih juga, awak nyo pai. Atau dapek urang pai, urang gaek nak buliah pai, itu tahu dulu mana tu. Apo tangguang urang gaek di dahuluan? Ah, tuka-tuka sajo. Peraturan. Ambo bujua dulu pai sabalun macet. Tahun bara Ustaz pai? Tahun 94. Alun macet tu. Mandaftar bulan Januari, barangkek bulan April. Indak lo mambayia tu. Bang, kok ndak bayia, Ustaz? Ambo karyawan teladan di perusahaan. Hadiahnyo bayia. Haji. Cuma lah pulang sinan, kawan-kawan Haji Bidin. Haji Bidin. Namo dia Ristawardi, mangko Bidin. Bidin ko biaya dinas. Nan jaleh lah pai, ha. Ado urang sakapatapang, Pak. Ya kan? Laki bini. Samo badantian jo awak tu, sin jo awak tu. Bisi, ya kan? Ambo tanyo, bara lamonyo ibu jo apak manubuang? Lah, ado kami manubuang, Ustaz. Baa caronyo? Rumah kami kan talatak di Anggo Kuniang. Pamarintah ka mampalapang jalan, namonyo jalan lintas ka pai ka Bukik Macang. Iya kan? Tagusurlah rumah kami ko. Kemudian lah dibuek rumah, ado jo pitih untuak duo lai. Mandatang kami. Mako haji kami ko namonyo Haji Mahsud, haji pangganti rumah kanai gusur. Ndak urang kayo sampai di haji kan, Bu? Ado urang kayo janji ka janji se. Tong tibo, tong tibo, tong tibo. Ama? Mati. Abih tu sudah lah kubua lah. Urang rumah mudo tingga, nyo kawin jo pacar lamonyo. Nyo bawa ka rumah awak, abih tu naiak haji tu nyo pakai untuak manggaleh. Padahal lah kanalan nasib. Tapi kalau ado pitih, ado wakatu, ado kesempatan, langsuang barang. Nah, tahun 2005 sampai lalu pai cedera. Pelaksanaan hajinyo Januari 2006, barangkek Desember 2005. Atau disuruah dek ketua KBIH mamimpin jamaah. Pitihnyo dari jamaah. Jamaah, atau namonyo haji kosasi. Haji atas ongkos dikasih. Mudah-mudahan ibu-ibu semuanya yang belum haji disampaikan oleh Allah ke tanah suci. Diberi kesehatan lahir dan batin. Ya Allah, masukkanlah jamaah Masjid Raya dan jamaah yang bergabung dari musala dan surau lain ke dalam surga-Mu, ya Allah. Bagi anak-anak kami, ibu-ibu muda ini, ya Allah, yang masih produktif, Bu, jadikanlah inyo bahagia jo suaminyo, ya Allah. Jan nan padusi jadi induak puyuah, nan laki-laki jadi apak ayam. Jadikanlah mereka setia lahir dan batin sampai tambilang barantikan. Kalau mereka punya anak laki-laki, jadikanlah anaknya anak yang saleh. Mereka punya anak perempuan, jadikanlah anaknya anak yang salehah. Jadikanlah rumah tangganya ibu-ibu muda ini seperti rumah tangga Adam dan Hawa, selalu sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau sabana maniru Nabi Adam, ibu-ibu muda ko, jan kami. Kami tu, Nabi Adam tu anaknyo 41. Ya kan? Tapi kalau maniru Balam, KB lah. Balam anaknyo duo se, Pak. Kalau tigo anaknyo jadi sikok je. Yo, tampai induaknyo. Ya kan? Tapi Balam tu setia suami isteri. Ba setianyo, Ustaz. Kalau nan jantan, nan batino lah maram siko, nan jantan jingok siko. Nyo unian bininyo tu maram. Abih ko lah 10 ari bininyo ko maramnyo tasasak baayie, tasasak mangirai bulu. Hanyo babisiak sajo samo lakinyo, ado dakek lah, paralu ma-WA nyo. Pailah kecek lakinyo. Abang malam tino, hanyo ganti lah maram nyo nan datang. Lah sudah lapeh hajatnyo sado ko nyo ingok ka siko. Anak jantan kalau maram 10 ari. Cuy tu malam tu, walaupun malam jantan ko sabananyo mancari makan, tapi nyo maibo ka isterinyo, nyo tolong maram nyo tadi. Tapi kalau ado anak ketek apak, apak-apak muda ko nan taji, jan diimbau sajo ka bini, tapi anak tu kalua kan dek parangai awak. Kan inyo sajo suko marasiahan anak urang ketek tu. Kalau ado awak di rumah marasiahan, lai tarang dek Pak. Kan ado, oh, urang gaek ko tak ado urang. Dalam bentuk karuan bawo ko di mana? Ya. Abih tu lah tasasak kan, balang jantan ko buang aia, paruiknyo lah lapa, nyo babisiak. Sudah tu marah lo bininyo sari. Tu manatek talua tu. Baganti-gantinyo maaja makan, baganti-gantinyo maaja tabang. Tu mangko anak balang tu rancak, muncuangnyo co urek siriah, tumiknyo co urek siriah merah, bunyinyo bagayo, bulu kuduaknyo rintik tangan, ibu bunyi balang tu rancak. Kalau bisa bunyi rancak, suami isteri saiyo sagalo. Ko di awak baju se nan basaroman jo suami ka pai baralek. Buek baju mama papa tu buek jadi sarupo ajo tu kan. Atur tu bapaciak bau bini tu sampai ka tenda. Baru rumah cakap banyak. Tapi ndak baa nyo tu doh. Ndak dipaliekkan ka urang dah. Jadi Nabi Muhammad dalam berumah tangga sangat bahagia, sehingga beliau memanggil istrinya itu Umairah. Bukan Aisyah, apa artinya? Umairah tu kuniang kamerah-merahan. Pipi Ibu Aisyah tu rancak, kuniang kamerah-merahan. Ndak pakai badak apon gitu doh. Orisinil. Aisyah kini dek bakalabiahan bulu mato taba tu cukur, batuka jo pensil. Ari ujan jo melek. Alah, kuak-kuak bulan mato. Tidak asli. Nah, nan katigo, Bu, ambo tunjuak jo Ibu liek, Bu. Jan rewel ka suami. Rewel, nyinyia. Ya kan? Ado seorang suami, dek istrinyo rewel. Nah, yalah, pasal lah. Bawa makan nasi kapau. Sudah tu pai ka Lembang. Baliak ka langsung Lembang. Ya kan? Sudah tu mancaliak sumua, ado sumua, ado kolam aia lagi. Tibo tapi sumua tu jo tulang tu. Jatuah ka dalam. Ya kan? Nah, cubolah di dalam tu ngomel-ngomel dalam sumua. Dia ni dasar padusi ngomel. Ya kan? Ngomel di dalam kubua. Sudah tu kalua urang gadang dari sumua tu. Itam badago giginyo, panjang tinggi lah Nabi. Takajuik suaminyo tadi. Suaminyo tadi sadang basiun-siun di tapi sumua. Ya kan? Siapa ikam? Ambo jin panunggu sumua ko. Lah ampek ratuih taun ambo di dalam, salamo ko ado urang padusi jatuah ka dalam, inyo ngomel, saya tak latih. Malompek ambo kalua. Alah ampek ratuih taun di dalam sumua, mandanga padusi nyinyia, nan tahan dek jin. Apo lai suami. Jan nyinyia ka suami lah. Nah, itulah tausiah kito sore ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, ambo mohon dimaafkan, nih. Jadi, jamaah muda. Jan disumpahi ambo dak. Sudah bini ambo dak tahu ambo ibu sumpah lo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Bapantun ambo ciek lai tadi. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Jawi-Jawi, Sungai Tanang di Bukiktinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo kito ka kalua lai. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo kiro lai.